Tes satu dua tes. Tes, tes, tes. Tes, tes. Tes satu dua tiga tes. Tes, tes, tes. C. C, tes, tes, tes. Tes. C, C. C, C. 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 Satu C. Shalom. Selamat malam. Dohot selamat beribadah ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai ibadata di bagasan bornginon. Martang yang maho mahita. Tang yang dimulai. Mulai ma ibadata tabuka medeta sian buku ede nomor 127 ayat sada dohot 2.
debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadiana tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Pos situ tudo rohaku manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, dang tarbahe ni manirangi hisita sian haholongan ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhani, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akan namarsak roha, hodo silehon gogo tu akan nagale, asi maroham, tata ma akan namarsak roha dohot akan nahona pangujunan, say tata mahoy-hoy nasida, jala palua nasida sian hogogotani, asa patar di ida nasida hodo pangurupi, haporusan dohot hapangaramoti di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tajahama hatani debata songon turpuk dihita di bagasan bornginon ima natar surat di buku ni si Jesaya bidu 35 mamuka maisian ayat 4 sahat rodi ayat 10 jala tajahama marsikat soring dok hamuma tu aka parroha natahuton firma to dimuna unang hamuma biar ida ma debata munai ro martubolhon dohot mamaloson rodo ibana tongon paluahon hamu Buah nama disi mata ni halak nama pitung jala marbinege bahenon na pinggol ni akan nanengel marhajingjang ma disi halak na papang songon ursa jala mariaya dila ni halak nangungu ay marbuhal-buhal ma aka aek di halongonan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe permulaan aek diinganan pengulunan ni naga nasai laun tubuh arung dohot tolong adong huhut disi dalan balobung dohot dalan na bolon nartargoar dalan na badia dang jadi mamolus siani halak na ramun jala nasida na punasa manang ise na madalani-dalani gari akan na oto dang tagamon lilu dang adong disi singa jala nasotupa beluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma akan na pinalua mardalan disi jadi mula masogot aka halak na pinalua ni Jehovah jala mariaria rotu Sion jala halalas ni roha saleleng-leleng na di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las nyari las ni roha nasida alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupeopsa amen maredehita. Sonang di lambung
asini roha do dame mane hamu na sian Tuhan di bata Jahuba do sian anak na Yesus Kristus. Amin. Dihita salut na akama nami do ina nami do sude tahe hita napungu di bagas tabi nama dohoti ima di acara pertanyaan marhiti aplikasi live streaming. Barita nauli nagabe ujahan di bagasan jamita si pausorusorota di bagasan partanyata di bagasan non. Imasian surat Jakobus bidudua hujahama sian ayat 5 ro di ayat 10 tulu. Jakobus bidudua ayat 5 ro di ayat 10 tulu. Songonom madu disi. Tangi hok kamu ma ali akadongaku nahina holongan. Da dipilit debata akan apogos di portibion asa mamora na sida marhiti-hiti haporseaon jala panean di harajaon na pinarbaga-bagana tuaka na holong roha di ibana. Alai dilai hamudo na pugosi da akan amoraina paporsuk-porsukon hamu jala manarat-narat hamu tu paruhuman. Dan nasida do namangisahi goar nadinggani naong diguarhon tu hamu. Sibain nadingga do hamu atong molo marguru tu surati diulaon hamu patik rayaon. Haholongi dongan mi songon dirim. Alai molo si ida bohi hamu na mangulahon dosa do hamu disi. Gabe diuhumi patiki hamu songon pangalaosi. Ai out sura diradoti jolma saluhut patiki alai tinggang di nasada ngagabe parsala ibana di saluhutna. Ai ibana na madok unang maho mangalakup. Laos ibana do madok unako membunuh. Asa molo so mangalakup po ale membunuh do tong doho mangalaosi di patik. Dinasa hata dohon ulau muna ingot tamuma si uhumo do hamu bahenoni patik haluau ni. Ai uhum naso marasini roha ma tu naso mangulaun asini roha. Namonang do asini roha maralohon. Salutna nahina holong polo taida di bagasan ayat namang hutakas do yate diodol hondisi haporsioni pesongoni do anggo soadong pangulaon na naung mate do hadirion na. Nah disodo di hamu aka nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo ditaringoti molo ditaringoti di bagasan trupuk nakiningan ima taringot songo dia ma hata namang dolhon hata haholongon sasitong na ido nagabi sada gobaran manang sada parbue taringot parbue ni haporsioni marhite panguloni jolma imana didok holong ni roha manang nama si haholongan takas do nakiningan didok di bagasan ayat waluya teh babua siulahon hamu patik rayaon haholongi dongan mi songod dirim. Nah disondo sada huci di tonga-tonga ni ngoluta na di podahon manang di hataon si Jakobus di son babua haholongonido sada gobara ni haporsiaon. Asa di ida si Jakobus godang do di tonga-tonga ni halak na porsiai manang halak Kristen ujui. Na sida say mangwari halak na porsia manang halak Kristen do na sida. Alai dia manabui terida manang idaon
songo perbueni haporsioni batotu na didok disi ima haholongin do nagabe sada hataridan di bagasan nguluni tajolma. Apalagi di bagasan trupukon adong do sada parsaoran ni nguluni halak Kristen. Isarana songo kita adong halak napistar lapatan na adong manyan parbinotuan ni mana boy adong didirina natibu songon di bagasan waengon akan adong sada peringkat akademis 1 S1, S2, S3 ale anong do naso sarjana ibana te adong do na bukin dang adong pola songoni sahat tu fakultas ibana te ale boy ibana lapatan na mangula dia ka ulaon na manang boleh didok di tonga-tonga ni parsaoran ni halak Kristen ni adong na mora jala adong do na pugus. Nah di soldo di ida di bagasan trupukon ima si Jakobus di tonga-tonga ni akar ragam-ragam na masa di parsaoran ni halak Kristen ni alai di dia dosa sitong na haholongoni na teri dari bagasani ido na di podahon lakiningan di hatain na badok hata ay dileai hamudo na pugusi da akan amorai na paporsuk-porsuko kamu jalan na marat narat hamu tu paruhumani sidado na mangisai goarni na denggani nang di goarhon tu hamu lapatan na adung do di ida di bagasani akan na adung parbinotuan na manang na marat arta do imana mana na mangguari nang bisuk ibana di tonga-tonga ni portibion alai dari dama sileon lehoni di tonga-tonga ni parsaoran ni ngulu ni halak Kristen. Jadi ahaman terjadi adong ma di istilah waingun penindasan diskriminatif pembeda-bedaan pengkotak-kotakan atau ada suatu tembok pemisah yang sangat tinggi antara orang besar dan orang kecil. Nah mulu adong do disi di tonga-tonga ni ngulu ta di dia mah terdok halaki halak naporsea jala maparbuihon iman didok nakiningan haholongon songon na didok di bagasan trupuki ate gari ada molotaida di aka ayat nama ngiut muse di ida do di parsaoran ni halak Kristeni iman na marguar adong sikap kemunafikan di boto do uhumi di boto do ruhut taringotu hapor siaoni jala di boto do didok di bagasani akapatik di tonga-tonga ni nguluna alai dan ngapala polin di ulehun imana didok nakiningan ay ibana do namadok unang maho mangalakum laos ibana do mandok unako na membunuh asamolo so mangalakup ho ale membunuh do tong do ho mangalau si patiki lapatan na di boto do patiki di boto do uhum ni debata alai saya di do ibana ma ibana halak naporsia alai dang bui secara polin manang murni ibana mangulahon na di dok akapatiki manang hatani Tuhan di dia mah haporsiaon na di bagasani nah di sondo na di dok di bagasan ayaton na di podahon si Jakobus tu tonga-tonga ni halak naporsiai asa unang adong di tonga-tonga ni halak naporsiai gabi songon pangalaho si paula-ula ibana atau disebut dengan kemunafikan di nguluna dang polin ima ajar dohot pangatusion haporsioni di ulahon di bagasan ngulu si ganupari nah di sodo narikot si pausorusorota di bagasani ima taringot na pinudahon manang na ni hatahon si Jakobus tu tonga-tonga ni halak Kristen jadi dang dausia ni dihamu aka nahina holongan dos songo kita on doate nguluon jujur do kita taboto patorakon taringot ahado haporsioni ahado nadidok ni akajamitai ahado nadidok natarsurati di tonga-tonga ni ngulut taon sotung kita songon nadidok ni Tuhan Yesus songon halak parisi manang aka halak si boto surat
manang akasi tua-tua ni Yahudi dok na asing maludu na sida di nalahu makatahon taringot ruhut nama perlumuan tu haporseaon ale molo ditiki dituntut sian ibana pangulaon manang parbue manang aplikasi refleksi di ngoluta si ganupari sian haporseaon dohon naong tahataon galidu hitate idom beni ha diupama Tuhan Yesus isedo namar holong ni roha adong masa halak na tarsamun nate na disamun ima dinalaho borhat sian huta Jericho tu Jerusalem alai di tongga dalan ima sahalakon ima na naing marbuniaga manang nabuamai mardalan tu sada luat alai disamun mai mana sampai naing mate-mate ne do imana hampir mati bana alani de rampok dohon di hacidi akap perampok yate dina di ida namardalan parjulu halak lewi termasuk doi di suku ni halak Israel ima sahalak na terdok horong na khusus lau mangulaun aka ulaun partodion di tonga-tonga di bangsa Israel dipilit sada suku manang sada marga lau mangulahon mangaraduti aka ulahon di tonga-tonga ni partodion alaya hama dibolus dui holanda dibereng do Roma muse ima sahalak malim ima na mangaraduti ulahon di bagas joroni de bata ahado dung di ide mana ba unang maco alanang martangi yang ngau tu bagas joro gabe dang apalah ditolong manang diurupi buado carana asa unang pahacitu dihilala ima sahalak nakini ngana hona samuni ale Roma sahalak Samaria halak pardosa don jala dietong do halak naso tamadoi dia do bani debata mangihutton hasomalan di bagasan tiki ala memang dianggap kesukuan ni manang bangsoon ala memang sada keturunan na naramundon lapatan nandang polin maniop taringot tu ajaran na ni ajarhon di tonga-tonga ni parugamo ni Israel gari ada godangan nasida mangulon yang bersifat sinkritisme jala perkawinan nasida pe dang nyatusan taringot nadiulon nasida ale dung di ida ima sahalak nahona samuni haru di main nasida pitor di togu-togu dok akalukanai pitor di sapuma di paias alai ahma muse di palanoi dok di hidap mak di oppa mak di balma tu haludena asa ibana di taruhoma tu sada inganan ima pangubati ate alai di dok mah muse tu namang ubati au ma bertanggung jawab disi molo adong biaya taringot tusi ale dok Tuhan Yesus ise do namar holong ni roha disi ale dia lusia kasisian mai ima napatuluhonina halak Samaria na didok halak perdosa dihamu akadongan sapor siao memang hapor siao ni ikon di batu duhon secara nyata di tengah-tengah ni nguluta dak kon teori undang do colman waing martiori hebat mambain rumusan hebat laho patorakon taringon akan masa di Portibion na so boy do patorang do nang taringon tumban wa gijang pe boy di patorang alai ahamalabanai di sude aka parbinotoan nai ahamalabanai nasana binoto nai angko soga betaridama di pangulon nai holong di roha songon tadani parbue di haporsiona ahamalabana ibana na didok binoto mangulon patik nasapului alai dang diulaun ibana ruhut hakolongon marado pundongan na jorma apalagi itu arupa ni debata haporsioni pe imana dio si Jakobus molo soadong pangulaun namate do hadirion ima molo tajadi ayat 17 na iya deh. Nah ala ini do sebagai
sada ujahan di tonga-tonga ni ngolutta neng songon halak Kristen sebagas dia hita haporsiota. Dada lapatana songon di bagasan trupukon pitor tak ukur haporsiotai dan apalai. Alena jelas haporsioni ikom marparbui di ngulut taon. Tarida maparbui nai marhite pangulaon. Ale unang gabi terbalik ateh diamu aka dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo didok molo gudang do naubay na dinggan gudang sumbang aku gudang do nahuleon materi tutonga dongaku atik peso martangi yang ngau atik peso tugareja au atik peau so pola mangihuti aka ulaun di tonga-tonga ni huria nasomal bah datung tuhani dang dibereng haburjuon ni bayi asa boyau di patama di depan di debata ipe dang apala songoni na di dok kata ni debata mulu adung na dingga di bayi ni ngolutta tadamai babua ngolutta nong di pasu-pasu debata tada du ni ngolutta mulu na dinggan na tabay ni dada asa gabe sada garar ni ngolutta babua naung lapatan na di pasu-pasu debatau manang di asi debata daw angku debata dang apalai di bereng boadong molo nu ngataha porseai do di ngolutta babua holong ni roha doho akaragam namasa di ngolutta siganu pari baik tu dirita tu keluargata tu yanakota doho di pardalan ni ngolutta siganu pari masai godang do pasu-pasu ni debata na pinasaha na tu bagasan ngolutta na patut do kita songon halak nama kaporsiai basa-basa di debata di tonga-tonga ni ngolutta ikom marngoluma holok tai songon holong ni debata tu bagasan dirita asa boy hita tok-tong targoar songon anak ni debata nama jalo asini roha ni debata tahangulu homa taparbue homa haporseon panandao tai tu debata marhite na boy ula honomu hopar tu asi-asi nasahat tu hopar tu akasilon lehoni debata di bagasang uluta pos rohata molo nunga onta ulehon songona didok nakiningan di tonga-tonga ni ngoluta sitong mahita songon halak Kristen hita natardok adong haporseonna tu debata jalatari dama sian ima di nguluna siganupari songon tada naung di asihi debatado ibana di tonga-tonga ni nguluna amin martangiang mahita di hilala rohanami ali Tuhan holong mido mabain ganuk ngulunami jupang ma akaragam pasu-pasu lumubi mahaluaon sian ho ali Tuhan sian dosa hamatiani asa jupang hanguluan na saliling niniling na alani ali Tuhan di bagasan hatam na marsaringar di bornginon di nalaho mambuan ngulunami asa unang hami ali Tuhan holan mamiring sian sudut pangatusion na takas taringoto haporsioni alay naing takas ma haporsioni marpangulahon di tonga-tonga ni ngulutta jujud ali Tuhan di ngulunami so panagaman ni rohanami gabitu mamadihami ngolu nasi idabuhi ngolu dang marholong ni roha manang jujud kami mapambahenan ikon na adong do jasa manang ulak na hubain hami tudongan nami colma jala gudang nai li Tuhan di ngulunami gabe huetong-etong hami do iman na hubaik kami marado pondongan nami colma HP di bagasan ngulunami dak taretong dak kebilangan holong mi tu bagasan ngulunami asi maroham mali Tuhan pasu-pasu mahami asa pulin haholongon nami songon pamusatan ni patik nang diajar homu tu bagasan ngulunami pasu-pasu mahami saluhut na di Tuhan nama nangi-nangi hatam di bagasan tikion
molo di bagasan gangguni roha manang parukilon parsorion alani ngulu-ngulu ho matok tong ale Tuhan dinalau pahotton rohanami marpakirimon di bagasakko Tuhan de bata asi marham saito di ma toktong mian di bagasan rohanami asa boy hameli Tuhan lam takas malo hami dada holan mga tusi hapor siaoni alay lam malo hami lau mga pehon parbueni hapor siaoni marhite pangulaon nami siganupari di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Di namarende hita sia nomor 210 ayat sada los di somma hita papungu pilihan dungi martangiang pangundianon ma imana binuaton amang padita Esron Baktiar Tapu Bulun. Marid de mahita. Tabasada rohata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na marhabang sa dibano gidjang. Puji-pujian dohot hamalateon di pasahat rohanami na pungon tadupam. Ala ni takas ni pakaholonghim di ngulu nami ganup marsada-sada. Di luas sodo hami di bagasan sadarion mangulahon raga makaulaon nami be ale Tuhan. Jala dinang luja hami alanya kaulaon nami terbaik kami dope mamuji pasangap guarmu marhite nama dohoti partangyangan di bornginon. Atau ngali Tuhan de bata amanami. Unang alang asini roham di hami saluhu na karwas ni uriam. Saigo himalas ni rohanami. Tabay di hami hagogo on dohot semangat. Marhite na kutangihok kami hatami ale Tuhan. Nagabe bohal ni partodion nami. Moliate ma ale Tuhan. Dinang pinasahatmu di hami hapor siaon tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alai di igil hatam. Naing matutu patiri dahonon nami idingulu nami siganupari. Maka haholongnya kadongan nami na dihumaliak kami. Atau ngurupi hami saluhu na ale Tuhan. Asa boy uhulahok kami hatam. Nau kutangi hok kami di bagasan bornginon. Ajari mahami saluhu na akanang tumangihon hatami. Asa gabi martaba-taba holong ni roha di ngolu nami. Patarida honon nami doho sagi honon nami. Tua kahalak na dihumaliak kami. Tuhan tusido hami di jauho. Asa porsea hami tuho. Di bornginon naing do pasahaton nami. Ngulu nami dohot ngulu ni sude halak na dihumaliak kami. Tarlu mobi maakar ruas ni huriam. Siada danak na met-met. Sahat tu akan nama tua dohot akan nang sudah gugu. Nama dohoti partangyangan non ali Tuhan di bagas naganup marsada-sada. Asi maroham
Pasu-pasu akama nami na nami iya le Tuhan. Say homa na mga pehon las ni roha, hagugoon, gajang ni umur, dohot rejeki marhitakan na niulan ni tangan ni nasida. Huingot hami doa le Tuhan akka ruas ni huriam, akka dongan nami, na berjuang ala ni parsahiton na songgop tu pamatang ni nasida. Haul manasida le Tuhan di bagasan holongmu, surdukot tangamu nalabohi tu pamatang ni nasida, asa tanggal nasa parsahiton sian pamatang na. Ale Tuhan dia karuas ni huriam, na humasusa ala ni ka keluarga, ala ni parenak konon, ala ni hubungan suami istri, ala ni ekonomi, ala ni parkarejuan, dohot lanak kana asing, asima roham urupi sudah ruas ale Tuhan, asa anggiat dapat ni nasida, aka pangurupion, solusi dia ka persoalan ningolu ni nasida ganup marsada-sada. Manang dia penani hasiholan ni ruasmi, naso maralo tulomo ni roham, pasahat may dinasida ale Tuhan, ganup marsada-sada. Pasu-pasu akan atoras, asa martabba sahala dohot gogo ni nasida, laho marmuduhon akayanakon nang pinalomehommi, di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Nang akak rumah tangga nasi masihol dope ale Tuhan, dia ka pasu-pasu pareanak konon, homa nama masu-masu bortian ya kaina, nama kasih hol ya kayanakon di tonga-tonga ni keluargana. Lasongoni ma Tuhan disudia kayanakon ni ruas ni huriam, akan di bagasa parsikolaan manang perkuliahan, parbisuhi nasida, lehon roha pangoloion di saluhut ajar nasahatu nasida gandup marsada-sada. Akan naung markarejo leho bengek ni roha doho roha mauliate, asa totong denggan diulahon nasida nasa ulau ni nasida naung pinasahatmu tu nasida. Akan na mangaluli parkarejoan Tuhan patuduhon akajapalan nalomak, nahobarto akka keahlian manang parbinotoan di nasida. Akan na mangalului sirokap nito dina, homana pajupakon akan na sahapor siyaw dohot hami, akan na buya le Tuhan masih haholongan nasida saluhutna. Nang soni akan nang rumah tangga pe ale Tuhan, suatu dami dohot holong ni roha, asa martaba-taba holong ni roha di nasida di tonga-tonga ni rumah tangga nabi. Tuhan, hodiho kami do huriam hakabipi. Sudah huria na adong ni sadok portibion ale Tuhan haka-hakabipi. Pasu-pasu sudah kapangula, parhalado, dohot akar ruas ni huria, pada usia nakaparmaran ni daging dohot todi. Secara khusus di bagasan sadarion ale Tuhan tatak mahuriam hakabipi na bolonon. Dinamarsak situ Tuhan ale Tuhan di parmoding ni sahalak uluan nami, kepala departemen marturia amang padditakar di Simanjuntak. Imapakorhon ni sori mago pandemi ko bisa plus yaon ale Tuhan. Asiroham tatap manasa ilu-ilu ni sudah ruas ni huriam, termasuk sudah keluarga. Dot akadongan na saulaon di tonga-tonga ni huriam hakabipi. Apuli hami saluhutna ale Tuhan, pargogoy hami saluhutna. Jalo totong do hami mangido sian asin ni rohami, tatap male Tuhan portibion, tatap mahami da di tanoon, na totong do pe marukil ala ni sori mago ko bisa plus yaon. Patuduhon magogom dohot waso male Tuhan, asa tumibu salpo tutu siap portibion, jala dapotan hasonanga kami, huhut marhahi pason. Hodihok kami do, sudia kapakobasion di huriai ale Tuhan, pasu-pasu saluhutna, anggiat mardalan dohok denggan. Losongoni mah hodihok kami di bornginon pamareta nami, atau tap dope berjuang ale Tuhan laho mangotapi persebaran ni Covid 19 yaon. Tabay di nasida hagogoon, hahipason nang bisuk ale Tuhan, asa tarpatupan nasida Tuhan, akacara na denggan, tumibu manalpuhon pandemion. Pasu-pasu mamulai sian uluan nami Bapak Presiden, sahatu tingkat paling bawah RT RW, pargogoy parbisuhi nasida Tuhan, asa manguluhon ulaon na, hobar tulomo ni roham. Atong di bagasan sabor nginope, hubasahat kami mangulu nami otuho ale Tuhan, molutung pakyon nami bornginon gabe borngin pangalapan gogo, saidungu maholi podoman nami ale Tuhan, asa mardame sona kami mamulus borngin na hulomon. Jalatuari marsogot, pasu-pasommu mesitu hami ari nai baru, hanguluan nai baru, atong hale Tuhan, mangulu manang mate, rab dohot homaham, urasi hami sinakadosa pangalasyon nami, asa tamah hamion gabi habauran ni pasu-pasum.
marhite-hite guarni anakmu Yesus Kristus, tangihon ma tangiang namion. Amin. Maret dehitasian buku ede nomor 127 ayat 1. Jumulu mata tangnya kon pilihan nata pasahat di inganat tabi tuhuria martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silan hon nadinggan dot nasa uli basa na malutus. Hu pasatami masian dan ilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalar ramoti. Asa hu perhasia kami pilihan non pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asal mutadahami godang isilan dohon mitu hami. Asal mengirgiri hami mandok muliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmah hita mangidu di bagasan tangyak tai. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut molomon roham di benua tongong songon na di benua gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapare. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa indongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Ay holo na punah harajaon. Dot hagugun. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohana sian Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohana sian di batamata. Dohot parsa orang itu di porbedia ma. Nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Dihita salutnah amanami do inanami di tonga-tonga ni aka sektor nama dohoti pertanyaan marhiti lip streamingon. Duksai acara pertanyaan non diuduti ma ganup sektor molo patupahon ima songon lip streaming manang live marhiti Zoom meeting di ganup sektor nabi laho patakason akadia manarikot siulaon di tonga-tonga ni namasa di sektori. Alani duksai acaraon dibuka mamuse ima Zoom meeting di ganup aka sektor nabe. Sudah kami na martugas di bagasan pertanyanan pasahaton say di pasu-pasu tu hatta mahita di bornginon gabi borngin pangalapan gugu mahita salutna asa mangula hita marsugut tu ulaut tabi jala di pasu-pasu tu hatta horas madi hita salutna. Amin.